A física e a química tamén en. As matemáticas tamén en. A tecnoloxía tamén en. A ciencia. Tamén en galego.